Ningarong lo dak amang cetong long ke nasi moher ni tum mai long cetan pon ke mahelo APSL sia song tum ke claim ke dam hala bang suka cepat du ammo cetek pon long bom lo na pen ap hai tanang bat pon bom lo la pen la ke bat tiga bang ke la ke hai jiang tek lo nasi karbiang long rat dia pan sa me chuning di ke hello ining ki biji alam ethenat to dak avelang ha suri hinira ke sirke baningkan pen celang dam lo pulutang te aningkan bang si no ap hai nang ke bat la pen pining aningkanan bangke dak pomosti sirke ba bangke litum cepa hai ponlong lo na pen hala un ede radim stame ake ong pen kali konarni haro popen konarni suri sipen si ki ni la fong siang deng ki ni chok lo la si ni litum ninge teklong bangke non la konana radim aki un chot hadak litum ko thot jiu dam tolong lo la pen hadak na phai ke bada che teklong lo la si non amat jong si charju pulotang te litum homosti grip ho so se ademan bang ke hajia ang tek bang tek longat lo si non la so dak ni tumong apor la si non lan so se adim ke chip hai thuji pandang ni tumang tek bang ke non paklang kon chu la si karbiang long arara phan ni tum hin pen tame kachuru kang tung la hello kwan ni la song bong kwan ni ki duk ki sung ka chak nang tame chak der lo arwi ani char sirap der lo la si non ke athi ke chelong ko apor ke jer su lo chong hong chi paning ding bot i pen la non ang rup un et non ala echak let la pola chong hong chi paning ding bot ina mu ang deng un det pen ile tum reng dok reng ni ile tum dolong begji la so ning the pen ile tum e ke so song nong do thip lo nang kusi eli rar phantuning rilo la pen hala la bang so song nong nang cara dun delang abang pula pen abang fi tumanda non mat ning ki oi polam mang kali sita phere mi po ba athima la bang so song phan ja kong pipi pulo tang te non pinia ni karbiang long alu che theklong lo yo hanang ke ching ma tani tum ning ji bom lo jong si tum che pang tang ti dak he yang bong tum jong si che pang tang ti pulo tang te mo ani si karbia tu ma si da karbiang long alu ma sa reng soji pu ni tum ha song nang ke ching be ning ji lo pini ke le tum han no tak penang thu ak kunar ni phan ga pu theng ak e hem cha tai long ma dak phelang pi long ma dak jeng kha long ma la solam kumani ma thaun ma kumasi ke chok ma kumasi ke chok chima po lam bang kalilang ke cheng sing ma thanang mange ko son sin ang theng hai ma po ba ni tu ma thanang la chok che det pusa ching vai nang in sai nei po lam silang tu ma thanai jong si kupini chok che chot du khok posita tan nona bang ke chok che ga phia lam lo nona bang ke preng ke hang dun pu preng ke hang dun ate rom sang ho phan ta pini bang ke no pak pen a fu long chor hai la karbiang long arlo pulutang de karbiang long penang tan kopi si itu mana dula la si laso akisung pen kacipe jok je phan ke apor ke du ilu apor sini likhiri ni pu gitu la si episode sia song long nang cara dun delang atum sistem mat hapar sik pen la bang so song phan batai si ka por pi sinang ho batai si ke dak litum Godilar polling station lo ke Socheng constituency angkang lo sila dak litum ke hai pon tam misen lo sila bangso ke misen na jok isi ning ke ceparong la pen Godilar angkang long a polling station long tame APSLC asongja pi tumdo cepaduk nai tumdo alang li tumpen ining ke ceparong son lo mana isi a success lo la dak Godilar polling station la son dak taksi Socheng ke a constituency pen masin tum japahai det lo asi isi angdeng kichun angdeng busin tum hokpon lo la son dak taksi la dak tamene tum pini nang cetong dun lo la pini mesen pen la dak la bangso amai tamene tum cethan ponong lo dak Socheng constituency president dolo bidasing peron ben senglok assistant secretary ile tum tenison timbung aki hai ben senglok la pen kedu ko la dak rong asar tuman dak do asila bangso aninga ceprong amai long nilitum bothat lang sol isin nang cetong lo central committee pen dai litum long antong impi spokesman alang litang cetong dun lo ase ansu se ngon ke bangji lang tame nitum mesen pen APSLC fan kapahai pansi nitum pini cethan pon la pen Socheng constituency ke lake non ke bangji lang tame hai pon vekji bosin nitum ning ke pon bill court UCC lake congress tum sia bill ke introduce lake ningkan 35 years bang aprang pen lo ta introduce congress to lapen abil ka pasi kunon ke chon kera bang ke lake non do bom BJP atum lo kupi podo lake claim bang tum athema RSS atum ke mang ke India ke Hindu Rashtra det sika pincong ji la RSS to ke mang jok BJP atum kroidun nang ko BJP nung karjab dun ke lake RSS tum karjab dun mati di asila karjab dun jok si RSS tum 100 years mission
2025 lon tangte RSS atum 100 years mission latum kepleng lo 100 years kepleng lo formation of the RSS organization lasila so 100 years mission bangke haro siang bong bangke Hindu Rashtra Pinchong un nang po besal tum mang sita ke damtang MP election bangke isia failure lo 400 par bangke only 250 at long shot 250 at long shot jok BJP atau majority ka wedar la si UCC bangke na anda papas ne dan sita la soang bong pen Kapreka state Gujarat pen cenglo Kapreka state ke bang UCC state pen semar si bang Klembom la si Himanta Biswa Sarma ta pulo Assam will be the third state to implement UCC polang immediately la si UCC amat ke nanglu ne dedlo athema ke itu 6 schedule area 6 schedule lo ngomangke la central ek puno state ek puno direct ke nangludun e porsi la CAA ta itum block on check lo UCC the non block check lo sita kache plan tu bangke state government cabinet lo bang papas to that the Assam Healing and Evil Practices Act Prevention of Evil Practices Act 2024 bang papas lo in fact governor ta bang SN pidum chuet lo governor ta bang chedon nun lo komantu pen lo 15 March 2024 pen bangke chedon nun lo lasi lake UCC alar si lake campaign pansi bang papas det lasi laso ron bangke nitum chedon nun de APSLC pen bangke ke damtang ningkan ke thom name nitum oppose bom lo lape non ke bangji lang name nil tum yang si MLA MP council yang si ini lo tangte nil tum ke tok pen government aja kong pen itum oppose back lo ke pace withdraw tunang ji pa mane pa scrap tunang to sinitum bom